Andy Productions and Promotion ta presenta. Tempo di Adoracion. Un dia bendiciona. Dios bendiciona bo ricamente riba e dia aki. Bon bini na Tempo di Adoracion. Ami ta Shermila de la Cruz. I mi ke gradisí bo pa bo ta huntu ku nos awe mainta riba e dia glorioso i bendishoná ku Dios a duna nos. Riba e dia aki nos ta bai tin nos tremendo videoclipnan manera semper, ku ta di Egleida Beliard, nos ta tin Israel Garavito, Israel Yuten tambe, ku lo bendishoná nos ku nan kantikanan tremendo ku Señor a duna nan pa alab'Ele. Nos ke invitá bo tambe televidentenan pa no lubidá di like nos Facebook page Tempu di Adorashon pa asina ei nos por huntu glorifiká Dios i ekstendé e plan i e palabra di Dios na nashonnan. Esei ta e propósito pa ku e programa aki. I si bo like nos Facebook page einan bo ta yuda nos pa yega na mas hendenan. I nos ke duna bo danki p'esei. Nos ke gradisí bo ta tambe nos ke gradisí. Parouche y nos ke gradici tambe Hotel Plaza pa facilita nos e locualnan cu nan ta yuda nos cune pa haci e programa aki un realidad. Bo ke ta parti tambe di nos programa? No perde tempo, manda nos un message via Facebook y nos lo tuma contacto cu bo. Si ta pa oracion, ki necesidad cu bo tin mester, nos ta disponibel. Tempo di adoracion ta e tempo perfecto caminda Dios kier pa nos bin hunto. Dun'é e promé lugá, e promé, ke men ora bo lanta mainta, ku e promé kos den bo mente ta pa alabá Dios. Nos ta sigui tambe den nos alabansa ku nos ta bai tin, nos promé alabansa, ku ta di Ecleida Beliard, ku ta bisa, Exhibe tu gloria. Nos ta pidi Dios riba e dia aki, pa e por yena nos di su gloria te ku nos ta basha over, ku nos ta asina yená, Ku e hendenan ei fonan lo wak e lus di Cristo Hesus bria den nos, ku nos lo ta e salu di e tera aki. Dios bendiciona bo. Exhíbete, exhíbete, exhibe tu gloria en mí. Oh, tu gloria, oh, tu gloria. Exhíbete, exhíbete, exhibe tu gloria en mí. Oh, tu gloria, oh, tu gloria. Así como exhibiste tu gloria ante principados y potestades, tomando tu lugar, tú los despojaste. Hazlo otra vez, como aquel día de Pentecostés, por el Espíritu Santo, por el Espíritu Santo. Exhíbete, exhíbete, exhibe tu gloria en mí. Oh, tu gloria, oh, tu gloria. Exhíbete, exhíbete, exhibe tu gloria en mí. Oh, tu gloria, oh, tu gloria. Hey. Te sorprenderá lo que él hará en ti. No podrás dormir, tendrás que despertar, porque está su gloria. Caminarás, operarás en lo sobrenatural, porque está su gloria, está su gloria. Hablarás y verás lo sobrenatural. Farouche, na Madurostraat 23 den Punda, pa bo kartera, bo asesorionan, bo tas, bo paña bunita, pa tur sorto di okashon. Bishita Farouche den Madurostraat 23 na Punda, sin lubida bo telefon. Bishita Farouche na Madurostraat 23 den Punda na Kòrsou. Curaçao Plaza Hotel den kurason di Punda. Práktiko, ekonómiko i konfortabel. Pa bo próksimo bishita na Kòrsou, Curaçao Plaza Hotel den kurason di Punda ku tres tipo di kamber, Standard, Superior i Junior Suites, ku Dutch Caribbean Rate di 150 florin pa kamber pa anochi ku tur impuesto inkluí. Curaçao Plaza su restaurant ta habrí tur dia pa breakfast, lunch i dinner. I mas lat, happy hour di seis or pa shete or. Tur bibida na mitar di prijs. Djabierne, live band te dies or di anochi. I pa bo konferensia òf fiesta, tambe Curaçao Plaza tin sala disponibel. Pa informashon i reservashon, 461 25 00. Curaçao Plaza Hotel den kurason di Punda. A kontinuashon, Tempu di sklama na Dios. O Señor, den mainta ki Dios, nos ke bin i nos kier inboká Bo nòmber. Nos ke sklama na Bo, Dios Todopoderoso. Nos ke bendishoná Bo alma, Dios, i bisa Bo kon bon Bo ta, Dios. Paso di bèrdat, Señor, Bo ta grandi i Bo ta maravioso. Bo ta reina riba tur nashonnan, Dios, i p'esei nos ke duna Bo tur onor i gloria. Nos ke alsa e nòmber di Jesucristo, paso E ta e Rei di reinan i Señor di señornan, i nos ke bendishoná Bo Santu Espíritu, Dios, paso manera E no tin ningun, Señor. Señor, riba e dia aki nos ke gradisí Bo pa Bo gloria, Dios, ku Abo lo laga Bo gloria yega na nos. Nos ke alsa e hóbennan dilanti di Bo trono. O Señor, Bo ta wak e lucha ku nan tin diariamente. Señor, ku yen di kosnan, weganan, Señor, konnan ku ta bin den nan kaminda, nan tentashonnan, o Señor, ku ta bin pa benta nan abou. Pero Dios sabe meinta den e nòmber di Hesus, mi ta alsa tur e hóbennan dilanti di Bo trono, o Dios, i mi ta deklará viktoria den nan bida. Viktoria den e nòmber di Hesus. Mi ta deklará ku tur plan di Satanas, Señor, ta wòrdu kanselá awor aki den nòmber di Hesus te riba nan bidanan. O Señor, nos ta ora pa e hóben Akim Tomlin tambe, Señor, ku a manda su mensahe, Señor, pa ora p'e. Señor, nos ta als'é dilanti di Bo trono. Señor, nos sa ku Bo tin un plan i un yamada, un propósito i un speransa pa su bida. I p'esei nos ta als'é dilanti di Bo trono, o Dios Tata. Nos ta entreg'é den Bo man, Dios, i deklará viktoria di e krus di Kalvario riba su bida, riba e bida di su mayornan, o Dios. Den nòmber di Kristu Hesus, Señor, tuma Bo lugá, Dios, den bida di kada un hóben. Glorifiká Bo mes, Dios, riba e nashonnan, Dios. Glorifiká Bo mes, ekstendé, o Dios, Bo man i yega e kurason di kada un hóben, Señor, no solamente na Kòrsou, na Aruba òf na Boneiru, pero tambe den e nashonnan, Señor, rònt mundu, Dios, pasobra nan ta e generashon, nan ta e generashon nobo, Dios, ku lo lanta, Señor, den e nòmber di Hesus, Tata. Nos ta gradisí Bo, o Dios, i nos ta entregá Bo tur kos i deklará kalma i pas den e tormenta di nan bida, den e nòmber di Hesus. Amèn. Nos a kaba di hasi orashon. Awe nos punto di orashon tabata pa nos hóbennan. Pasobra manera mi a ora i pidi Dios, nan ta e generashon ku lo lanta, e hòmber i e muhénan ku lo lanta i lo ta e gobernantenan di mañan, e pastornan, e lidernan di nos paisnan. I awor aki tambe mi ke entregá Dios tambe e bida di e hóben einan akim ku tambe a pidi su orashon ku nos a ora p'e. Nos ta spera ku nos lo haña bon notisianan ku Dios hasi kosnan grandi den su bida. Awor nos ta pasa pa nos siguiente alabansa ku ta den enkargo di Israel Carabito ku ta bisa, Kalma. Yo no sé por el momento que te estás pasando, pero vengo a decirte que Dios tiene un milagro para ti. tu momento de tormenta, en tu momento de dificultad, puedes decir, guárdame en tus preciosas alas, cúbreme en tus divinos brazos. Cuando se levante el mar y los vientos soplen, me cobijaré contigo por encima de la tormenta. Padre, tú eres rey, tú permaneces en el diluvio y estaré quieto y sabré que tú eres Dios. Descansa mi alma en Cristo solamente, conoceré su poder en quietud y confianza. Y cuando se levante el mar y los vientos soplen, me cobijaré contigo por encima de la tormenta. Y Padre, tú eres rey, tú permaneces en el diluvio y estaré quieto y sabré que tú eres Dios. Y aunque se levante el mar y los vientos soplen, yo me cobijaré contigo por encima de la tormenta. Padre, tú eres rey, tú permaneces en el diluvio y estaré quieto y sabré que tú eres Dios. Yo quiero que tú levantes tus manos conmigo. Aunque se levante el mar y los vientos soplen, yo me cobijaré contigo por encima de la tormenta. Padre, tú eres rey, tú permaneces en el diluvio. Yo estaré quieto y sabré que tú eres Dios. Yo quiero que tú lo digas más fuerte conmigo. Aleluya. Yo me levantaré. Aleluya. Tempu di devoshon. Nos a yega na e mihó tempu, e tempu kaminda nos ta bai lesa e Palabra, e Palabra ku ta duna nos bida i aliento pa nos sigui den e dia aki. Awe nos ta bai lesa di e buki di Promé Juan, kapítulo tres, versíkulo diesinku. Mi ta bolbe ripití, e buki di Promé di Juan, kapítulo tres, versíkulo diesinku, i nos ta bai les'el. Ken ku odia su ruman ta un matadó, i bo sa ku ningun matadó no tin bida eterno ta permanesé den dje. Mi ta bolbe ripití, ken ku odia su ruman ta un matadó, i bo sa ku ningun matadó no tin bida eterno ta permanesé den djele. Wèl, awe mainta e Palabra di Dios ta papia direktamente na nos kurason. Pasobra hopi biaha nos ke odia. Kinan e palabra ta papia di odia bo ruman. Pero e no ta papiando di odia bo ruman dus di sanger, e ta papia di esei tambe, pero e ta papia tambe di bo próhimo. Pasobra mayoria biaha. Bo ta haña odio sí den rumannan, pero mayoria biaha bo ta odia bo próhimo. Pero e Palabra di Dios ta bisa bo awe-mainta i e ta konsiderá bo ku si bo ta odia bo ruman, bo ta wòrdu konsiderá manera un matadó, manera un hende ku a mata. Keme hopi biaha nos ke husga e matadó, pero e odio ku ta biba den nos kurasonnan na nos próhimo, Dios ta konsiderá nos ku ta mata nos ta matando tambe. Pakiko? Pasobra hopi biaha bo tin e odio den bo kurason, i segun bo tin e odio ei, bo ta deseá morto, bo ta deseá kosnan malu pa bo enemigo. I kiko ta pasa? Den bista di Dios bo ta wòrdu konsiderá un matadó. I no solamente esei, pero Dios ta bisa bo tambe ku no tin bida eterno ta permanesé den bo. Ke men e bida ku Kristu Hesus a duna bo na e momento ku bo a asept'El, lo no t'ei mas, e lo no por mora mas den bo. Paso e odio ku bo tin einanan ta stroba esei. Paso kaminda tin odio, Hesus i e spiritu santu di Dios no por abitá. Kier men di pordoná ta e palabra klave riba e dia aki. I nos ta gradisí Dios pa e palabra kinan, pa nos por skrudiñá nos kurasonnan i wak ku di bèrdat nos no por tin odio den nos kurasonnan. Dios bendishoná bo ku e palabra aki. Nos ta pasa di inmediato pa nos siguiente testimonio ku ta di famia Morla. Ban skucha kiko nan tin di konta nos riba e dia aki. Tempu di adorashon. Alejandro, Dios te bendiga. Ke significa Jesucristo para tu vida? Dios te bendiga, Shamila. Para mi Cristo es todo en mi vida, puesto que es la persona que conocí en tiempo de dificultad, donde todo el mundo juzgaba, pero encontré aquella persona que no le interesaba en nada en lo absoluto tu pasado, solo tu presente y algo muy especial que me ofrecía vida eterna. Amén. Sí. ¿Y cómo llegaste a Cristo? Dijiste que Él era la persona que encontraste cuando estabas en los tiempos duros. Y cuéntanos un poquito de eso. Bueno, eh, tiempos duros, tiempos difícil, cuando eh, conocíamos lo que era la calle, andábamos en delito y pecado. Me explico mejor, andábamos haciendo lo que le agrada a Satanás, andábamos en los placeres de la carne, haciendo cosas que para mí en ese tiempo, en ese entonces, eh, era algo que me agradaba, pero me imagino y sé, ahora que estoy en los caminos del Señor, que a Él no le agradaban. Entonces de ahí el Señor me rescató. Muy bien. Una otra pregunta. Y para ti, eh, ¿conociste a Cristo aquí en Curazao o en República Dominicana? He conocido a mi Señor uh, una parte en Santo Domingo uh, y otra parte la he conocido aquí en la isla de Curazao. Sí. Y cuando hablas de cambios, ¿qué cambios ha traído Jesucristo en tu vida? Bueno, un cambio maravilloso que he visto de la transformación o lo que ha estado haciendo en mi mente, en mí mismo, en cuanto a la forma como caminaba, cómo vestía, cómo hablaba. Entonces yo he notado, y otra persona también, me dicen que ha visto un cambio en mí por la forma como me expreso ahora con la persona y cómo le dirijo, eh, cómo me dirijo hacia la persona, hablando de la persona de Jesucristo a su vida. ¿Y este cambio ha llegado a tu familia? Bueno, una pregunta maravillosa esa. Ah, ese cambio ha llegado a mi familia, puesto que en una ocasión, un tiempo difícil, muy difícil, ah, que estuve yo encerrado, allí oré y me encontré con el Señor. Y en esa oración le clamé a Dios y el Señor empezó a obrar y empezó a alcanzar a mi familia. Primero alcanzó a mi hermana mayor, luego alcanzó a mi hermana a la tercera y luego alcanzó a mi otra hermana. Amén, gloria a Dios. Entonces, tú has visto los frutos que Cristo trajo a tu vida. Amén. Más que fruto, yo he visto la cara, los ojos de Dios actuando en mi vida, tocando a mi familia, eh, cargándome, sosteniéndome y ayudándome en, en cada situación. Amén, tremendo. Ahora vamos a hablar con Margaret. Margaret, ¿qué significa Cristo para ti? Bueno, Cristo es el todo para mí. Eh, El Señor Jesús me rescató de situaciones difíciles y yo en todo tiempo lo he alabado porque soy cristiana desde los 15 años. Nací en una familia cristiana, pero a los 15 años decidí, completamente me decidí por Él. Entonces, todas las situaciones difíciles que he pasado, he visto la mano de Dios y para mí Él es todo mi mundo. ¿Y qué significaba para una joven a los 15 años servirle a Dios? Bueno, significaba reto, porque iba contra la corriente de ese tiempo, contra todo aquel que me invitaba, vamos a una fiesta, vamos a gozar, ay, tú si eres aburrida. En la escuela principalmente me decían, ay, tú si eres un, pareces una vieja, pero para mí eso no, no me importaba nada porque Jesús llenaba todo, Él era mi, mi entrar, mi salir, mi, mi caminar, mi dormir, mi despertar, era todo para mí. Entonces siempre me, me aferraba a las alabanzas y obviaba las, los comentarios que no me convenían, sino lo que me convenían, como decía Pablo, coge lo que te conviene y deja lo que no te conviene. Entonces, yo le invito a aquellos jóvenes que ahora están comenzando a, a buscar de Dios, que no importe, que no miren ni al lado ni atrás. Cuando tú tienes una meta fija, tú te fijas en el, en el propósito, en aquella donde tú vas. Fíjate siempre en Jesús, porque Él es que te vas a, a dar la fuerza para seguir contra los bullying, porque eso es como un ataque, una opresión que tú tienes. Entonces, ese es mi consejo para ellos. Amén. Ya hemos escuchado especialmente a los jóvenes que se mantengan firmes, porque Dios es el Todopoderoso, el Dios que todo lo puede. Ya escuchamos el testimonio de Margaret, que desde los 15 años ella tomó la decisión que ella iba a servirle a Dios. Y ahora con su matrimonio, con su esposo, ellos juntos le están sirviendo al Dios Todopoderoso. Dios le bendiga. Parush, na Madurostraat 23 den Punda. Pa bo kartera, bo asesorionan, bo tas, bo paña bunita, pa tur sorto di okashon. Bishitá Parush den Madurostraat 23 na Punda. Sin lubidá bo telefòn. Bishitá Parush na Madurostraat 23 den Punda na Kòrsou. Curaçao Plaza Hotel den kurason di Punda. Práktiko, ekonómiko i konfortabel. Pa bo próksimo bishita na Kòrsou, Curaçao Plaza Hotel den kurason di Punda ku tres tipo di kamber, Standard, Superior i Junior Suites, ku Dutch Caribbean Rate di 150 florin pa kamber pa anochi ku tur impuesto inkluí. Curaçao Plaza su restaurant ta habrí tur dia pa breakfast, lunch i dinner. I mas lat, happy hour di 6 or pa 7 or. Tur bibida na mitar di preis. Djabièrnè, live band te 10 or di anochi. I pa bo konferensia òf fiesta, tambe Curaçao Plaza tin sala disponibel. Pa informashon i reservashon, 461 25 00. Curaçao Plaza Hotel den kurason di Punda. Awo ta tempu di duna danki na Dios. O Tata, nos ke gradisí bo, Dios, pa e dia maravioso aki na promé lugá. Nos ke duna bo danki pa e kambionan i e transformashonnan di bidanan, Dios, di kurasonnan, di mente i di espíritu. Dios, riba e dia aki, Dios, nos ke duna bo danki pa bo Palabra, ku awe nos por a siña ku si nos ta odia nos ruman, ta manera ku ta mata nos ta mata. Pero Dios, den nòmber di Hesus, Señor, nos no kier ta hendenan ku ta mata, pero nos kier ta hendenan ku tin bida ta permanesé den nos, o Dios. Señor, den e nòmber di Hesus, nos ta deklará, Señor, Bida den nos kurasonnan, bida den nos tèmpel ku ta nos kurpa, Dios, bida den nos mente, bida den nos espíritu, Señor, pa asina ei nos por glorifiká Bo, Dios. Paso, Dios, ki bal. bal, Señor, nos ta kana bunita bistí, Dios, i den nos kurason nos tin odio? Ki bal, o Señor, nos ta nos ta kana tur kara pintá, Dios, pero den nos mente nos tin kosnan perverso? Ki ki bal, Señor, ku nos tin e plaka, tur e oro i e plata di mundu, pero Dios na final nos ta pèrdè Bo, Dios. Señor, i p'esei nos ta deklará awe meinta ku nos kier biba, Dios. Señor, no opstante, Señor, nos situashon, Dios, nos ke entregá tur kos den Bo man, mi Señor, i pidi Bo ku di bèrdat, Señor, abo lo transformá nos sentimientonan, lo Bo transformá nos kurasonnan, lo Bo transformá nos mente, Lo bo transformá nos manera di biba, Dios. Lo bo transformá, o Dios, nos kamindanan ku nos ta bai, kamindanan ku nos ta kana riba dje, Dios. Ku e ora ku e pia ke bira pa links òf pa rèks, abo lo hasi el estret, Señor, pa nos por kana riba bo kaminda, o Dios, e kaminda ku ta duna bida, Tata. I p'esei nos ta onrá bo, nos ta bendishoná bo, nos ta glorifiká bo, o Rei, i duna bo danki, o Dios, p'e dia aki. Den nòmber di Hesus. Amen. Wel, nos a kabi duna Dios danki pa lokual E ta bai hasi den nos. Pasobra, señoresnan, nos no por kambia nos mes. Nos no por kambia nos rumannan. Nos no por kambia nos próhimo. Ta Dios ta esun ku ta kambia hende. I p'esei awe mainta, na final di e programa, promé ku nos bisa bo ayo i Dios bendishoná bo, nos ke bisa bo, e kurason einan ku bo tin, Entreg'é den man di Dios. Abo so konosé e situashon di bo kurason. Pidi Dios pa kiko ku por ta bibando den bo wòrdu transformá. I mi ke bisa bo, pa medio di e alabansa ku nos ta bai pasa awor aki di Israel Yuten ku ta bisa, Our God is greater. Manera bo Dios ta grandi i bo ta deklar'é, asina ei e ta kapas tambe di kambia bo kurason. Dios bendishoná bo. Open the eyes of the blind. There's no one like you. None like you. Oh, oh, oh. Into the darkness you shine. Yeah. Out of the ashes we rise. There's no one like you. None like you. So we say our God is greater, our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God, our God. We serve an awesome and mighty God tonight. Yeah, yeah. To the darkness you shine, to the darkness you shine. Out of the ashes. Andy Productions and Promotion a presentá Tempu di Adorashon.